Pemirsa, exhaust fan sekarang banyak digunakan sebagai alat untuk membantu sirkulasi udara di rumah tinggal. Exhaust fan perlu dirawat agar tidak mudah rusak. Nah, bagaimana caranya? Simak video lengkapnya di Benakku Channel. Terima kasih Anda sudah menonton video kami sampai selesai. Subscribe, like, komen, dan share. Nikmati juga video-video kami yang lainnya.